Welcome to my vlog. Jotono lamsogo ani new vlog o. Chwng tini khe thamchi kaui iko. Thamsana phailai lai di. Tangwi thamchi ka hwnkhe rang maya tabuk phano aboni bagwi joliwi je tongma thung kokorwi chagana hinwi phailai joliwi. Iko omo sanani chwng obo khe nai. Bo khe tangwi simi nasing maya. Sagari da. Bo ano amtwi khe video khai mang tongma, bo khe naising ma tongjak. Ang khai chana muchungmani. Hingke nwng tabuk chasinai, jolimani. Joli twtwi cha pho yang le bukhugo walak walak. Munijak. Ao, chawano. Khe nogo sok paikha ang. Aro chama oro masa chong phaikha, ao ang ani tola o wngkhai thoksuka, thoksuka. Mo o bai Nilima hai khe se thogo, thogo ma chasinai. Ani dol phaijak. Dukho da nangjakha da mungkha da masuk mokha. Tam chai tong nwng, tam chai tong, baba. Ki chinta? Chini nangliya na? Ang khai kha khaliya tini vlog ang khaimani. Selawi.